Molweni, le yikhosi enezifundo ezilishumi ezingokuhlolwa kweencwadi zabantwana ehlelwe yiPuku Children's Literature Foundation. Yonwabele! Siyakwamkela kwisifundo sesixhenxe sokuhlolwa kweencwadi. Isifundo sesixhenxe sigxininisa ekucaciseleni abafundi ukuba kanye kanye le ncwadi ingantoni. Zimbini ke izinto ezohlukileyo kufuneka sizikhankanye ngencwadi. Ibali kwanendlela eliyilwe lakhiwa ngayo. Ungazibuza ukuba kutheni ibali nokwakhiwa kalo zohlukile, zingeyiyo into enye. Kungokuba uyilo luchaza ukuba ibali libaliswa njani na. Nantsi imizekelo ecacisa oku. Ibali nguyena ndoqo wencwadi. Akho mfuneka yokunika abafundi iinkcukacha ngokuqulathwe libali. Phendula kuphela le mibuzo mithathu. Ngubani? Yintoni? Phi? Nanku umzekelo omhle wenkcazelo yencwadi ethi Mpumi's Magic Beats, ebhalwe nguLebohang Masango. Imizobo yenziwe nguMaseho Morelani. UMpumi nabahlobo bakhe babhaqa imilingo kwiinwele zakhe, into etsho yaguqula ngesaquphe usuku lwesikolo oluqhelekileyo eJohannesburg loba loluzele amava amatsha. Ubani? UMpumi nabahlobo bakhe. Intoni? Usuku lweziganeko. Phi? EJohannesburg. Akuvezwa nto, kutsalwa umdla wabasenokuba ngabafundi. Omnye umzekelo uqaqambileyo ukwinkcazelo yencwadi ethi Father's Nail ebhalwe nguXolisa Guzula. Imizobo yenziwe nguThuria Magadlela. Umvundla notata uNyekevu babodwa ekhaya. Baza kwenza ntoni phambi kokuba umama sele abuye emsebenzini? Ubani? Umvundla notata uNyekevu, mhlawumbi nomama sele. Intoni? Izinto ezenzeka apha endlini, mhlawumbi kuquka nezenzeka apha ngaphandle kwendlu. Phi? Ekhaya. Uyabona ke, akunankcukacha, kodwa umfundi uthiwe thsuphe ngebali, ngoku ufuna ukufunda nzulu. Njengoko sesilazi ukuba ibali yintoni, make siqwalasele ukuba uyilo nolwakhilo lwalo luyintoni. Ulwakhiwo okanye uyilo lwebali lusixelela ngonini, njani nongoba. Luyindlela elithi ibali linikezelwe ngayo. Ukuba ibali lenzeka nini na kubomi babantu abathatha inxaxheba. Ukuba umthathi-nxaxheba ophambili eyedwa okanye enabanye bayisombulula njani ingxaki abajongene nayo. Kungoba kutheni na abathathi nxaxheba bejongene nolu qushululu yaye kungani na beluphendula ngolu hlobo benza ngalo. Wena njengomhloli wencwadi kufuneka usixelele ukuba olu yilo lebali luyintoni na, ungadanga wabhenca konke kakhulu ngokuba kaloku sifuna ukuzifundela ngokwethu le ncwadi. Nantsi inkcazelo yencwadi ethi Lula and Lebo Shopping Day ebhalwe ngu-NT Mofokeng. Imizobo yenziwe nguBlaine van Rooyen. Ngenye intsasa ngoMgqibelo, uLula noLebo baya ezivenkileni nomama. Baba nemini emnanda behlangana nabantu abaqala ukubabona, kwanezihlobo zabo zakudala kwezo venkile bangena kuzo. ULebo ufumanisa ukuba nangona kumnandi ukuya kuthenga, kuyadina. Nini? Ngentsasa yempelaveki. Njani? Amava anomdla afunyanwa ngabantwana abhenca ukudina kwalo msebenzi wokuya kuthenga. Ngoba imisetyenzana isenokuba nzima, kodwa likhona necala elihle kuyo. Njengoko ubona, ulwakhiwo noyilo lusixelela okwenzekayo ebalini. Kukukroza nokulandelelana kweziganeko ezibumba eli bali. Ulwakhiwo okanye uyilo oluhle lwenza umfundi abe nomdla nochulumanco, angxamele ukuya kwiphepha elilandelayo. Uyilo lungekho ngekhe kubekho bali. Enye inkcazelo ngokwakha nokuyila ibali ifumaneka kuhlolo lwencwadi engentsomi yeTshivenda, ebaliswa ngumbhali uDorothy Mukese kwincwadi yakhe ethi Nyamvula is Thirsty, nenemizobo eyenziwe nguNompumelelo Mdluli. UNyamvula usemncinci akanamanzi, ucela kumatanki nakumachibi onke amanzi, kwimilambo kwankqu nelwandle efuna amanzi, de ekugqibeleni afunde ukuba ngamafu kuphela anokumnika amanzi. Amafu emvula ke hamba nobumnyama nemibane, izinto azoyika kakhulu uNyamvula ke ezo. Ngoko ke kufuneka uNyamvula alinde kudlule esi sichotho ukuze azalise ibhakethi lakhe ngamanzi. Nini? Mhla uNyamvula waphelelwa ngamanzi. Njani? UNyamvula ukhangela amanzi ndawo zonke ade afumane ukuba amanzi avela phi, kodwa ingxaki ibe yindalo. Ngoba? Unyavula nendalo yonke bayawadinga amanzi. Umhloli-ncwadi kufuneka asichazele ukuba yincwadi eluhlobo luphi nokuba icwangciso luhlobo luni, kwisimo esinjani, kwanoko ikuqulathileyo. Oku sikubiza uhlobo. Olu hlobo lucacisa eyona njongo yokubhalwa kwale ncwadi nendlela ethi ivezwe ngayo. Kuneenkalo ezintathu zokuqinisekisa uhlobo lwencwadi, ke ngoko qinisekisa ukuba usichazela ezi zinto zintathu. Ingaba le ncwadi ingebali lokwenyani okanye hayi? Iincwadi zamabali ayinyaniso zibizwa ezingezontsomi. Lo gama amabali aqotyiweyo ebizwa iintsomi. Ivezwa njani le ncwadi? Ingumdlalo weqonga, umbongo okanye ibali eliqhelekileyo? Luhlobo luni lwebali? Lakhiwe njani? Ngokuya ufunda iincwadi ezininzi, uya kuqaphela ukuba zikwiintlobo ezohlukileyo. Ngamanye amazwi, iincwadi ziphuhliswa ngokwamanqanaba athile afanayo. Nantsi imizekelo embalwa. Uncwadi oluqhelekileyo, njengeentsomi ezazifudula zibaliswa kwizizukulwana ngezizukulwana, ezibaliswa ngamava obomi babantu, ukuze sifunde kuzo ngendlela eyiyo yokuziphatha. Imfuno. Abathathi-nxaxheba baphuma iphulo besiya kufuna into ethile. Uhambo lwabo luba lolunomdla nolumnandi. Uhambo olubuyayo. Abathathi-nxaxheba bakuhambo lolonwabo bengakhangeli nto, behamba nje baphinde babuye. Ukuzixolisa kwinto odlule kuyo. Abathathi-nxaxheba boyisa ingxaki ebabenayo okanye bafunde ukuthanda into okanye umntu othile. Umadlavana uba sisigwili. Umntu ongathathi ntweni ufumana ubutyebi okanye obengenampumelelo usuka abe yincutshe kuloo nto okanye aphume emagqabini ngayo. Ukuhlangulwa. Umntu uyaphuncuka ekugqibeleni emva kweempazamo ezininzi okanye ukuzama ngamandla. Imfihlakalo. Le ncwadi ibandakanya imfihlo, ihlebo okanye ulwaphulo-mthetho. Xa ibhalwe ngumntu ngobomi bakhe, ibizwa i-autobiography. Xa omnye umntu ebhale ngobo bomi, ibizwa ibiography. Zininzi iindidi zolwakhiwo lwamabali. Abanye ababhali bangamachule kuhlobo oluthile lokwakha nokuyila amabali, bade babe nendumasi ngako. Abafundi bakhetha iintandokazi zamabali akhiwa ngendlela ethile, baze bakhethe iincwadi zaloo mabali. Eso isesinye sesizathu sokubaluleka kohlolo-ncwadi. Umthetho ongqingqo kuhlolo lwencwadi ukuba ungaze unike zonke iinkcukacha ngebali, okanye udlulise iinguqu namaxethuka elakhiwe ngalo ibali. Enkosi ngokubukela esi sifundo nangomdla wakho wokuba ngumhloli weencwadi zabantwana bethu. Fumana iinkcukacha ngokunxibelelana nePuku Children's Literature Foundation apha reviews@puku.co.za okanye usitsalele umnxeba ku-+27 67 178 1321 ngamaxesha aqhelekileyo oshishino. UMzantsi Afrika ungaphambili ngeyure kwixesha le-GMT.